Jokatna matana, mittelbea nang·ko Gitel, indin jokan cholko on·ana. Abraham, Isaakni, Jakobni Gitel, ia nambegipa attamo chinga changsatai nang·ni kattarangko poraina gita ia nang·ni dedrangni nokona chinga re·bataiaha. Aro nang·ni Gisik Rongtalgipako ia attamoba na·chingni kosakona bidapkuchina aro chingna uiani aro ma·sianiko on·e patiangkuchina, badita sak somoio knana gita re·baaha, sokbaaha, patiangkuchina. O Gitel, chingni ka·tongrangko aro janggikonan ra·pabo, maikai chinga uia ningani gisikkoba man·gen aro uina man·gen dakchakpabo. Indake ia nokol, chinga nokni nokkolrang ong·e, ia somoi nama kattako sualnasienga, dolgninan patibo, knanaenggipa aro aganatenggipa sakantikon ra·kuchina, tom·tome matchotna man·a dakchakpabo, an·tangtangko janggiko basenggipa ia nang·ni nokkolrang sakantina ka·dimeani ka·donganiko on·bo, gisiko jajanirang dongengchimode ma·siatpabo. Indake iako bebeko ra·chakanio, chingara da·alo namen dal·gipa ra·biani ong·enga. Indake ong·engon Gitel na·a iani kosako chemanaha aro chingnaba apsan dake cheaniko on·pabo. Namgija dake chanchigipa aro miksonggiparangba gnang, bebirangni kosako na·an, Gitel na·an chenamna gita chingnaba bilko on·kuchina, gisikni patianirangko on·kuchina, nama kattako poraina, sualna skang Jisuni bimungo patianiko man·a bi·aha. Amen. Hai. A·bachengna hane. Da·a chingna a·bachengna ne. Raja an·tangni jumangko guala. Daniel ua jumangko rajana agane ortoko mesokoa songni maina agangenchim paming dake donako man·a. Hai da·o ching iani gimin niangnasienga ne. Nebukadnezzar rajara Babilon a·songni raja ong·a. Ua a·gilsak gimikni, maina agangenchim, ua somoiode raja ong·a, super power, Babilon a·songni dilgipa ong·engachim, raja ong·engachim. Da·ode, mai dakachimna hai Daniel odhai 2-ni a·bachengaoni an·ching niangna. Aro Nebukadnezzarni raja ong·ani gnigipa bilsio Nebukadnezzar jumangrangko nikaha. Aro uni gisik jajrengaha. Maini gimin uni gisik jajrengahana jumangrangko nikani ja·manora? Aro uni tusia uoni chel·aha. Pod 2, unon raja an·tangni jumangko pil·china montol dakgiparang, basengama? Montol dakgiparang, aro peleki dakgiparang, aro jarigiparang, aro Kaldiarangko okamchina ge·etaha. Uni gimin uamang napbae rajani mikkango chadengaha, aro raja uamangna aganaha, anga jumang mingsako nikaha, aro anga ua jumangko ma·sina gisiko jajrenga. Unon Kaldiarang rajana Aramaik ku·sikchi aganaha, O raja, jringjrotna tangbangchina, nang·ni nokolrangna jumangko aganbo, unon chinga uni ortoko mesokgen. Indake rajara an·tangni nikgimin jumangko pil·china gita, an·tangko uina man·a gita, da·ode Kaldiarangni montol dakgiparangko, peleki dakgiparangko, seng·gipa, uigipa, jarigiparangko okamatahana. Maini gimin, da·ode bia ua jumangko nike jajrengaha, indiba gisik ra·na gita man·jaengachimna. Dakmiting somoio da·ode mai dakahana, pod 5-o indake aganengane. Raja Kaldiarangna aganchakanaha, ua katta angoni re·angaha, na·simang ua jumang aro uni ortoko angna uiatjaode, na·simangko den·tongtonggen, ineming rajarara bisongna mikrakataha. Hai da·ode iko darangba ia jumangko agana man·gipa dongja. Ua somoi seng·gipa, uigipa, montol dakgipa, jarigipa, sal jajong askirangko nieming agana dakgiparang, jakpanigiparang, maming saleba ia Isolni on·a jumangko, ia rajana on·gipa jumangko agana amjaengachim. Maina raja an·tangba ua ortoko uina sikesa ia manderango sing·engachim. Indiba bini jumangkon berako agana gita bia gisikan ra·jajok. Aroba minggipinara ia jarigiparangba raja chingna iako aganchengosa chinga uko orto agana man·gen. Unigimin raja chingna jumangko aganbo, chinga ortoko agangen inengachim. Unon raja maiko aganchaka nibone, snigipao. Uamang changgnigipao aganchakenga, raja an·tangni nokkolrangna jumangko aganchina. Unon chinga uni ortoko parakatgen. Aganosa ortoko parakatgen. Ong·aba ong·aba mo? Ortoko aganchengjaode na·aba maidake aganatna man·gen? Ia obosta ong·engachim, rakbea ia dabianiko, bi·aniko rajara dakengachim, uni nokkolrangni kosako. Pod 9, indiba na·simang angna jumangko uiatjaode, na·simangna ge·eta mingsasan donga. Maina sal dingtangjana kingking angni mikkango tol·ani aro ong·gijani kattarangko agana na·simang ku·mongaha. Da·ode raja indake uijok, na·simangde, na·simang chong·motan bebegipa ong·a ong·ode, kakketko aganenga ong·ode, angni jumangkoba na·simang angna agana nanggen, aro uni ortokoba agana nanggen. Indiba na·simangko anga uienga, na·simangde tol·na ku·mongaha ine anga uia ine rajade uamangko da·ono ka·onange agana gita a·bachengaha. Darangba rajani jumangko ua somoio agana man·gipa dongja ka·saraman ripengrang. Pod 10 aganenga, Kaldiani rajani mikkango aganchakengaha. Rajani jumangko agana man·gipa a·gilsako saksaba gri. Maina pilak raja, gitel aro sason ka·gipa ba pilak montol dakgipa, peleki dakgipa ba Kaldiarangonikoba indake bi·kuja. Aro rajani bi·ako aganani beani ong·a. Aro be·eno dongkamgijagipa isolrangna agre gipin pilakba iako rajana agana amjawa. Pod 12de aganenga, iani a·sel raja ka·onangaha aro namen ka·agapahana. Golpo gimikko aganangjawaha. Raja uamangko so·otchina ge·etaha. Aro so·otna a·bachengengon, da·ode ia peleki dakgiparang, simanigipa, jarigipa, Babilono donggipa manderangko, ia seng·gipa, sapgipa, uigipa ine changipa manderangko da·ode so·otna a·bachengengon, da·ode Israelo Jerusalemoniko rim·gittange ra·bagipa Isolni manderangba gnangchim, Shadrak, Meshak, Abednego, jekon Hanania, Misael, Ajaria ine biming mingachim. Aro Danielba dongachim, Belteshajar. Da·ode iamangkoba da·ode so·otna siengjok. Uni gimin indake sing·na gita a·bachengaha Daniel ne. Indake pod 14 nikna gita man·gen. Ariokna Daniel uianisi aro gisik gnanganisi aganchakaniko on·aha. Ua rajani sipaini pamong Ariokna aganchakengaha. Rajani ge·eta maina inditan ka·saninggijani ong·a? So·otako nikemo. Unon Ariok aro ua kattako Danielna uiataha. Unon Daniel rajani mikkangona napange jumangni ortoko parakatna una salko on·china bi·ahana. Danielsa da·ode re·angenba uko bi·ehana, angna somaiko on·bo, jedakode iako anga ortoko, jumangni ortoko nang·na uiatgen inenba da·ode mai dakahana, Danielara ia bi·aniko dakahana ne, iako gisik ra·bo. Da·ode an·ching iako mingsako gisik ra·na, chong·motan da·ode Danielara nokchina re·pilangenba an·tangni ripeng sakgittam, ia maina agangenchim, Shadrak, Meshak, Abednego mangko okamenba rajani jumangni gimin a·sel so·otenganirangni gimin agana a·bachengjokna aro uamang Isolo unwalo, jedakode uamang baksa sipajana gita, so·otchapako man·jana gita, gisik gnange Isolo uamangara ja·sku dipane bi·na a·bachengjokna. Parakgijaniko parakpechina gita mo, jekon uina darangba iko man·jachim ua somoio. Da·ode indakesa da·ode bisongde Isolo bi·na gisik nange bi·na gita a·bachengahane ka·sara ripengrang. Iako na·simang ma·sibo. Hai katchinikaniko an·ching poraiengon, pangnan gisik ra·bo, anga na·simangko mingsako aganangchengna. Katchinikaniko pangnan poraina skangde, an·ching iako gisik ra·chengbo. Katchinikaniko poraigipakode sastro agana, an·sengana, patiako man·gipana. Parape·a odhai 1 pod 3-ko niatna ne. Maidake aganenga, Parape·a odhai 1-ni pod 3-o agana. Je manderangan Parape·ani ki·tapko poraia, uamangko Isolara maidake agana. Katchinikani kattarangko poraigipa, aro knagipa, aro uano seanirangko manigiparang kusi ong·a. Maina sal sepangahana. Sal sepangahana ne ka·sara ripengrang. Sal sepangahana. Uni gimin katchinikani ki·taprangko poraina da·alo manderang re·bana man·achim na·simangni ia nokona na·simang baksa knana. Indiba re·bajajok. Patiakoba man·jawajok. Uni gimin aganenga, katchinikani kattarangko poraigipa aro knagipa, knana gita na·simang re·baha namahamo. Aro uano seanirangko manigiparang kusi ong·a maina sal sepanga, sal sepanga inggipara a·gilsak bon·a bang·jajok. Jisu Kristoni re·baani, gnigipa re·baani sepangbeengaha. Uni gimin Iako an·chingara uina gita nangana ne. Hai, da·ode niangkuna. Deuteronomy odhai 29 pod 29 aganamo, donugiminrangara Gitel Isolnina ne. Indiba jeko parape·aha, uade an·chingni aro an·chingni dedrang, jringjrotna an·chingni dedrangnina. Jeko Isol parape·aha, uade Isol an·chingnako parape·ahana. Aro an·chingni dedrangna jringjrotna parape·ahana. Indiba jeko Isol donuaha, ukode ameba orto dongja. Jedake tale, na·simang tale aganatna, Jisuni atchiani salara bano, mai tariko atchiasa ine sing·ode, Sastro sea dongja, jrip dongako an·ching uija. Ong·a ong·ja? Iakode an·ching ame sandie man·jawa, indakgipa tarikoma, January 25-oma, December 25-osama, Sastro sea rika dongja ukode. Unigimin gisik ra·bo ka·sara ripengrang, donugiminrangkode am·nabena. Indiba jeko parapea uasa mai dakgipana, uasa an·chingni ong·a inenba aganenga. Da·ode Amos odhai 3 pod 7-o aganenga, maiko aganenga? Isolara, Gitel Jehovara, an·tangni nokkol katchinikgiparangna parakatchenggijade mamingkoba dakjawana. An·tangni katchinikgiparangni through maiko dakna sienga, mai dakgipa obosta re·bana sienga, ka·sachakani gimin Isol a·gilsakna didan ka·sarabomo. An·tangni ia manderangna jokataniko biara cholrangko man·na gita mo, cholrangko man·na gita, Isol jokchina gita uamangna Gitelara cholko on·a, uianirangko on·a, sachi on·a, uni katchinikgiparangchi, nokkol katchinikgiparangchi. Amos odhai 3 pod 7-o aganabamo. Iako an·ching niangna ne. Indakenba, da·ode, iakoba na·simangna iko anga aganatchengna. Na·simang 2 Pitor odhai 1 pod 16-koba niatna hai. Ikoba nina ne. 2 Pitor odhai 1 pod 16-o agana. An·chingni da·o bebe·ranggipara banaigipa kattarang ong·jana ne. Gisik ra·bo ne. 2 Pitor odhai 1-ni pod 16-o indine agana. Maina chinga, an·chingni Gitel Jisu Kristoni bil aro re·baako na·simangna uiatmitingo changachi dakgimin tol·a kattako ja·rikjachimna. Changachi dakgimin tol·a kattako ja·rikjana sawa Pitor ma·angara. Indiba da·ororode manderangara changachi dakgimin banaigipa kattarangkosa agangipakosa manderangara da·alo namnika. Knanabakosa ga·suinika. Ka·dingpilerangko knara. Manderangara ka·dingnapilemo. Indiba da·alo mai dakeno Pitor aganenga, changachi dakgimin tol·akode ja·rikjana bisongde, maba manijamo. Indiba chinga uni dalako nikgipa ong·aha, inenba iano Pitorara ia kattako aganengachim. Da·ode iakoba an·ching ikoba niangna, 2 Pitor odhai 1 pod 19-o, ikoba Pitor aganenga, an·ching baksa mai dongana, katchinike aganani katta chong·motgipa an·ching baksa gnang, inenba iano aganenga ne, seng·ani, mo, seng·ani light-ara andalgipa biapo teng·atahana mo, jasengatahana, seng·atahana. Ne ino agananiko an·ching nikna gita man·a, an·chingni ka·tongrango maidake ua askiara nana gita man·a, ne ino agananiko nikenga an·ching ne. Ka·sara ripengrang, an·ching da·alo mai dakgipa somoi janggi tangenga, hai an·ching niangna. Da·ode Daniel odhai 2 pod 16-ko an·ching niatnade, da·si agangiminkomo. Daniel odhai 2-ni pod 16-ko an·chingara Danielni Isolo bi·aniko an·ching nikabamo. Unon Ariok ua kattako Danielna uiataha. Unon Daniel rajani mikkangona napange jumangni ortoko parakatna una salko bi·aha. Unon Daniel noktangona re·ange ua kattako uni ripengrang Hanania, Misael aro Ajariana uiataha. Maikai ia parakgijani gimin Daniel aro uni ripengrang Babilonni sakgipin uigipa manderang baksa gimapajana gita uamang salgini Isolo ka·sachakaniko bi·gen. Unon wal, ine agana walo nikanichi ua parakgijaniko Danielna uiatahana. Daniel ma·a gisik nange ripeng sakgittaming ja·sku dipane Isolo bi·ahana. Jedakode ia seng·gipa, Babilonni seng·gipa manderang baksa ia so·otanio so·otchapako man·jana gita. Aro un walon Isolara parapegijanirangko jekon jitan bisongara uina skachimdiba uina amja mane ua jumangara Isolonisa re·bara. Aro ua nikanira Danielni somoio, Nebukadnezzar rajani somoio, ni Babilonni a·gilsak gimikko sason ka·ani. Uchi Gitel Jisu Kristoni gnigipa re·bapilaniona kingking katchinike agansogimin katta ong·achim. Ukora Isolara ia jumangkora a·song gimikni dal·batgipa rajanasa jumangko mesoksoaha. Indiba raja an·tangba man·ja, seng·gipa manderangba man·ja, indiba Isol sana parapeahana, Danielna parapeaha. Ia Danielna parapegiminko an·ching niangna sienga. Hai da·ode Danielko na·simangna direct re·bagnokne. Daniel odhai 2-ni, Da·ode Daniel odhai 2-ni pod 26-ona an·ching re·bana hai. Acha, dake ino aganenga. Unon raja Belteshajar minggipa Danielna aganchakengaha. Angni nikgimin jumangko aro uni ortoko na·a angna uiatna amama? Ine sing·engjok ai. Sing·engjok. Bia chanchigen mo, angni nokkolrang indakpil seng·gipa, uigipa, jarigipa, gimikkon, bisong gimikan maiba jokmo uarangan agana man·ja. Ia Jerusalemoni rim·gittam man·bagipa Danielsa agana man·gen, man·ba gisiko chanchingnaba donga. Ine dake sing·enga. Angni nikgimin jumangko aro uni ortoko na·a angna uiatna amama? Pod 27-o aganengjok, Daniel aganchakenga. Daniel rajani mikkango aganchakengaha. Rajani bigimin parakgijaniko uigipa, peleki dakgipa, montol dakgipa, ba simanigipa pilakba rajana parakatna amjawa, ine aganenga. Darang beko parapena amjawana, uiatna amjawana, ortoni jumangko darangba skina amjawana. An·ching ino namen an·ching ino mikrakate, an·chingna aganenga. Da·ode sawasa man·skagen hai niangna hai, pod 28. Indiba parakgijanirangko parape·gipa salgio Isol gnang. An·tangni Isolni dal·aniko, Isolni namaniko, inditan rajani mikkango, peleki dakgiparangni mikkango, an·tangni Isolni gimin Bible study on·a gita chacha. Bible study on·a dongjaenga. Iba Bible study na·simangna on·a gita chacha. Angni Isol iako parapena ama, ine mite olakkigipa rajani mikkango, dita dal·dalgiparangni mikkango bia chadenge agana, ka·dongako niate nibo, ka·sokaniko niate nibo. Aiao inmanbeani mo, dake agana pagen an·ching da·alo, nang·ko aro angko Gitel Sion an·ching mandegimin dakna nanggen. Gisik ra·bo, maidake aganenga, Nebukadnejar rajana maidake aganenga, parape·gipa salgio Isol gnang, aro uan ja·manchini salrango ong·gniko Nebukadnejar rajana uiatsoahana, iakon katchinikani katta ine agana. Jeko jumangrango iarangna uiatsoaha, mo, rajana, aro katchinikgiparangna, iakon katchinikani katta. Uni orto katchinikani ingipade, da·o ong·kuja, indiba ong·na mikkang. Mitamde ua, mitam katchinikgiparangara bilsi 10 ja·manoba ong·naba donga. Mitamara bilsi 100, mitamara bilsi 100 mai. 500-ba, 500-na batpile, 1000 bilsini ja·manoba. Mitamna 1000 bilsisan ong·ja. A·gilsak gimikko 6000 bilsini ja·mano salgi gitalona kingkingba parapea. Ia sastroo gnang. Iakosa an·chingara poraiana gisik nangbatna nanga. Iakosa an·chingni gisik ka·tong gimikkon kange an·chingara ia parape·giminko Amos odhai 3 pod 7-o agangimin gita gisik nange poraigenchimode, an·chingniara gamchatgipa gamrangko sona rupako cho·e, cho·e, cho·e sandi ama gita chacha. Manderangni ama gita. An·chingba cho·bile iko poraigenchimode, am·genchimode, bi·e poraigenchimode, gisik rongtalgipani donge dilaniko an·chingara am·eko poraigenchimode, Isol an·chingna parape·gen. Jisu Kristoni re·baanikoba oe tarie dongsokgiparangde uijawana. Beben an·ching tarik kontako darangba uijawa, indiba uni chinrangko uigenna, mo. Chinrangko uigenna. Uni gimin, uni re·baani chinrangko an·chingde uigenna, mo. Da·ode ino talatna a·ba gita a·bachengengjok ne. Nang·ni jumang, da·ode talatna a·bachengbaengaha. Nang·ni jumang aro nang·ni tuchakanio nang·ni skoni nikanirangara iarangan. Agana a·bachengbaengjok, iarangan nang·ni jumang. Hai niatna hai. O raja, pod 29-o. Na·a an·tangnade mikkangchi ong·gniranga mai uani gimin nang·ni chanchiani nang·ni tuchakanio nabaha. Bini tusina skang bini gisiko maiko chanchiaoni Danielde agana a·bachengengjok ai. Mingprak, mingprak, mingprak dake. Iasa chongmotgipa Isolni katchinikgipa. Uni gimin a·gilsako skiprakgiparangba bang·a. Sastrokon bijongba poraienga, me·tra sak 10-oni. Indiba sakbongade gisik gnanggipa mandesal, aro sakbongade gisik grigipa, mo. Aro ia gisik grigiparangde, chongmotan mandesal ong·gijagiparangde jokjajok. Do·gaba chipman·jok, chawari re·baon. Indiba ia sakbongagipade maiko daka, sakkiba gnang, aro toba gape ra·bata gnang. Indiba iarangde, ia mandesal ong·gijagiparangde, chakkide gnang, iarangba Kristianan, indiba maina, to dongja. Gisik rongtalgipako miksonga. Gisik rongtalgipako an·chingara okamosa an·chingona re·bae Gitelara an·chingna iko parapegen uianiko. Indiba re·angna am·enggipakon champenggenchimode an·ching Gisik Rongtalgipani uni pati dapanirangko an·ching man·jawa. An·ching ua gisikni biterangko an·chingara an·chingo nangjawa. Hai da·ode iko an·ching niangnok. Indiba, ine aganenga mo. Unon parakgijaniko parape·gipa mikkangchi ong·gnirangko nang·na uiatsoaha. Pod 30. Indiba angnade pilak tanggipa manderangna bate ango gisik gnangani a·sel angna ia parakgijaniko parakaha indake ong·ja. Indiba jumangni ortoko rajana uiatna aro gisikni chanchianirangko uiatna ineko parapeaha. Hai da·ode pod 31oni a·bachengenok. Nang·ni jumangrangni miksongani ortorangara ian ine aganengjok. Pod 31oni aganengaha. O raja, na·a niengachim aro nibo, bimang dal·begipako nikaha. Ia bimang bilakbegipa aro ching·batbegipa nang·ni mikkango chadengaha. Aro uni mikkang namen kenbeani ong·achim. Ia bimangara pod 32, sko namgipa sonani. Ianode na·simangna laptop-osa dongachim. Mesokatnaba pictorial chart-koba ra·bajajokma. Uno donggenchim. Da·ode na·simangko talatna man·genchim. Indiba jeba ong·bo anga na·simangko aganataigenok. Da·ode ua skanggipa dal·begipa bimangko nikana. Uni maidakana bimangara sko namgipana, skoara sonanina. Uni ja·manode ka·bak. Uni ka·bak aro uni jaktongmo iko man·chape jaktongrangara rupani gisik ra·bone. Gittamgipani ia ok aro uni ja·pingrangara rangninane, bronze-ni. Uni ja·mano ia ja·tongrang, ia ja·amo ja·tongrang aro silgraknina. Aro uni ja·sirangmo, uni ja·mano uni ja·arang, acha, silgrak aro astini ong·achim, pod 34. Da·ode ia bon·chotgipamo, jakchi denotgijagipa ro·ong dotsa, ua bimangni silgrak aro astiko, maidakana, dakgipa ja·ako doktonge be·kningatkujana kingking na·a niengachim, pod 35. Unon ua silgrak aste rang rupa aro sona damsan be·kningatako man·toke, dingkarini mi nakramni bebu gita ong·tokaha, aro uarangni chin gripile balwa uarangko balpongaha, aro ua bimangko dokgipa ro·ong a·bri dal·begipa pile a·gilsak gimikkon gapaha. Ian rajani jumang. Hai da·ode an·ching niangnaha. Ia jumangko Danielni jumang, Danielara ia rajani jumangko nang·ni nikna a·bachengani jumangrangara iarangan, inggipaoni a·bachenge aganbajok. Aro bimang dal·begipa kenbegnigipako nikana, chadengako nikamo indake. Na·simang picture-ko nikgenchimode indake ong·genchim. Dakeming bini skoara sonanina. Sonani skoara sonanina. Aro uni ia ka·bakming ia jaktongara rupanina. Uni ja·mano ia okming ia ja·pingara mainina, iara rangnina. Uni ja·mano ia ja·tong, iara silgraknina. Aro uni ja·mano ia ja·sirang, mo, ja·a aro ja·sirangara maina, mitamara inda, mitamara astena. Da·ode uko nikahana. Aro uni ja·mano, da·ode ia bimang dal·begipako, da·ode salgioni jakchi denotgijagipa ro·ongara romtombaenba, ga·akonbaenba, maidakana ia ja·aomo, ja·siomo doktongeahana. Da·ode bnekningjokmo. Ja·manode uara mi nakramni bebu gita uaranga chin gripile, maidakjokna kura, balwachi balpongangahana. Uni ja·manode ua ro·ong jean salgioni jakchi denotgijakgipara maidakjokna, uko doktongani ja·manode, uko onjetapani ja·manode, bilakgipa ro·ongara dal·rorobae a·gilsak gimikkon gipahana. Iani ortoko an·ching niangenok ne. Da·ode ian nang·ni jumang inenba Danielara Nebukadnejar rajana agana gita a·bachengahamo. Iako aiao ga·sue nika, da·ode na·simangna iko aganok ne. Daniel odhai 2-ni pod 31-ko aganahabamo. Hai da·ode an·ching iko niangnaha. Daniel odhai 37 aro 38-ode aganjok. Ua nang·ni dal·begipa bimang, jekon aro sko sonani, namgipa sonani ingipara, o raja, na·an, ua sko sonanigipara na·an, ine aganjok, hai niatna, 37, 38 ne. Acha, na·an o raja, rajarangni raja ong·a, nang·ni salgini Isol songnokko, bilko aro bilakaniko aro rasongko on·aha. Pod 38. Aro manderangni dedrangni dongram, jeoba a·bani matburingrangko aro sakoni do·drangko nang·ni jako on·aha. Aro uarang pilakni kosako nang·ko sason ka·gipa dake donaha. Na·an ua sonani sko ong·a. Uni ortode, ua sko, sonani skoara sawana Nebukadnejar rajako miksongana. Uni ortode, Babilon songnokko miksonga. Mo, uara baita bilsini sason ka·ana Babilonni songnokara? Da·ode, 605 BC-onina ne? Baita bilsiona? 605 BC-oni Babilonara a·gilsak gimik una skangba ong·bajok indiba bilongen bisong mikkim rasongo sason ka·bajokna. Bilakgipa a·song ong·bajokna. Hai da·ode gnigipa nibanamo. Uni ja·manode, pod 39, aro nang·ni ja·mano, nang·na bate onbatgipa ge·gipin songnok ong·katgenna. Ua gnigipa ian rupani songnok ne? Rupa. Sonara Babilonko miksonga, 605 BC-oni. Da·ode iara gnigipara, gnigipa songnok ge·bagnigipara onbatgipa Babilonna bate onbatgipa songnok ge·bagipara Maina Rupani songnokna, Rupani chasongna. Rupani chasongko name niatgenchimode, history-ko na·simang nigenchimode, history of Europe-ko nigenchimode, ian Medo aro Persia ong·ana. Da·ode na·simang ua picture-ode indake dakako nikgenchim. Ua jumangode indake chadengako nikgenchim dake. Ia jak ge·gni dakako nikgenchim ne. Jak ge·gni mo. Uara a·song damgnina Medo aro Persia a·songa. Da·ode nangrimenba Babilonko dakgrikenba amahana. Baita bilsio? 539 BC-o. 539 BC-o, Jisuni atchina skango. 539 BC-ona da·ode Babilonni songnokara 605-ni sason ka·bae uno matchotea. Mane dakgrike amjok Babilonni raja, Belshazzar rajako. Amjok. Da·ode 539 BC-onide, bade songnok sason ka·angskajok, Medo aro Persia Rupani songnok. Hai da·ode gittamgipana re·bana. Ja·mane mai dakjokna? Da·ode, aro da·ode ino nikatengene. Acha, da·ode pod 39-kon bon·kuja. Aro gittamgipa rangni songnok ong·katgen. Ia gittamgipa rangni songnokara ia okming, ia ja·ping, ne? Ia okming, ia ja·ping. Da·ode iara, da·ode ia Medo aro Persiako dakgrike amgipa a·songara History of Europe-ko na·simang nigenchimode Greece-ni songnok ong·ana, Greek songnok ong·ana. Ian Philip-ni depante Alexander the Great, bilsi 33 ma 31-san ong·aengkua. Da·ode ia rajasa an·tangni dambe bition a·gilsako bilakgipa a·songgimikko dakgrike dokol ka·e ra·sik man·jokna. Dakple bidi bini a·gilsakgimikko ra·gopa ua somoio known civilization ua songo badita niksenggipa a·song rajarangko dakgrike balwa gita bide ta·rakpilesa biko dagana. A·on bide nangpilgijagipa inesa agana bini sason ka·anikode, dakgrikna i·anganikode. Ian Alexander-ni songnok dambe mitingon bide dakgrikeba amjok, India-onaba re·bajok, raja, India-ni rajakoba bide niken, biko so·otgija donanga, bini rajako maidake treat ka·na nanga, maidake iko name rakkina nanga, ua gimikko donenba, watenba, ua songnokko rajanako, India-ni songnokko watpilenba bide Babilonon re·angpilaha. Aro re·angpilmitingosa ne, ia Alexander the Great-ara Babilon songnoko bide siaijok bide. Siaijok mo. Da·ode bera baita bilsini sason ka·na, 539-oni baita bilsiona? 331. 331 BC-o. Battle of Arbela minggipao mo. Arbela minggipa dakgrikramo. Mai dakjokna? Dal·begipa Alexander-ni rikanggimin songnokko mai dakjokna ia. Uni general-rangba bilgri ong·rorongajok, general sakbriba. Aro uni ja·mano bilgri ong·rorongajok, bilgri ong·rorongajok. Battle of Arbela inggipade biko dakgrikeming ia songnokkode, Alexander-ni rikgiminkode kning ripik dakatchangjok ai. Sawa bade songnok kning ripik dakataha, mataha? Ian Pompey raja mo. Ia Pompey, somotan ia Julius Caesar-ni somoirang ong·aha iade. Rome. Mo, Rome songnokkon ong·aha mo. Julius Caesar-ni somoi mo. Iade brigipa songnok. Jeko aganode, da·si agangimin gita, ia sonani songnokko amgipara rupa. Rupani songnokko amgipara rang. Rangni songnokko amgipara silgrak. Ia silgrakara brigipa songnokara mai bade miksonga? Roman-ni bilko miksonga, mikkim bri sason ka·gipa mo. Rome-ni power-ko miksonga. World history-o. Uni ja·manode, uni sasonba silgrakni gita bilaka. Da·ode, haiko niatna, da·ode ia Rome-ni songnokara mai dakjokna. Da·ode, acha, 331-oni, da·ode ia Alexander-ni songnokara 168, 168 mo? 168 BC-ona. Da·ode, ia Alexander-ni songnokara bilake sason ka·genchim 168 BC-ode, ia Rome-ni bilrang re·baeko amskaha. 168 BC-onide silgrakni sason a·gilsakko ganggopaha. Aro ia somoiosa Jisu Kristoba atchia mande jatko jokatna. Aro iani sason ong·mitingon Jisu Kristoko chisoloba datkapa, Jisu mande jat gimikna sichakanikoba ia sasongon ia brigipa songnokni somoio iarang chu·sokaha. Uni ja·manode mai dakna siengana? Hai, 168-ni sason ka·baiming baita bilsio, ia brigipa, bijatchigipa sasong 476 AD, BC-oni da·ode AD-onasa, ia brigipa songnokni sason ka·anira bon·ea. Mane 476 AD-ode, Rome-oni maigipa chonchongipa jatrang skia man·gijagiparang, Rome-ni namgijani namo, da·ode bisong mai daksajokna, Bilakgipa jatrangba ka·skia man·gijagipa, ka·rakgipa manderangba re·bae re·bae Romko ra·sekna a·bachengaha, dokol ka·na a·bachengaha. Dake Romara bilgri ong·roroe, ong·roroe, 476 AD-ode rongde Romara pangpiksrangmanjok. Amanjok. Da·ode Romoni ma·eke ong·katbagipa, pekwatgipa songnokrangara a·song dam 10-na. Mo, jedakekon ja·si ge·10 ine agana. Ia ja·si ge·10 somoikon modern Europe, European a·songko miksonga. Jedake German, jedake England a·song, English-ko sko agangiparang, ia Lombards-rang aro Italy-ko sko agangiparang, Switzerland, mo, Switzerland a·song donga, uno nang·ni German a·song donga, uno Frank-ko sko agangiparang aro French-ko sko agangiparang donga, uno Spaniard ba Spanish-ko sko agangipa Spain, indakemung Portugal a·song uno donga. Uni ja·manode ian nang·ni Heruli, Vandal aro Ostrogoth ingiparangde mo. Heruli, Vandal, Ostrogoth. Da·ode da·ororoni ia a·song damgittamara, ia a·song damgittamkode mai dakjokna, a·song damgittamkode chu·gimikkon da·ode ia na·sona ia bilnide aganatkujamo, Daniel odhai 7-osan man·anggen. Da·ode ia chongipa grongni sinachim, Daniel odhai 7-kode an·ching aganjaenga. Indiba da·ode ia bilsa re·baenba ia a·song damgittamkode nek ningataha. Brote manjin galataha mo. Inosan agangen. Da·ode hai an·ching ia jumangko an·ching matchotkujaenga mo. Haiko niangkuna. Da·ode 476 AD-on bon·jok mo. 476 AD-onisa Europe a·song jekon German, England gipara atchina a·bachengbajok. An·tangtangni songnok ong·bajok. Rajarangkoba an·tangtang songbajok unonisa. Da·alona kingking dongkuenga. Ia a·song dam 10. Ia ja·sini bako an·ching da·o janggi tangengjok. Ian bon·chotgipa. Iani ja·manode an·ching mai ong·bakunaka gipin dongjajok. Maina a·gilsak ua Nebukadnezzar rajani somoini ia ja·si ge·10ona tik-tak ong·enggipa somoi da·o bon·akengaha. Maina ja·si ge·10ni somoiara European a·songni chasong. Aro iani ja·manode bade songnok ibakuen dongjajok. Chong·motan ia chasongni ja·manode mo, uan ro·ongni songnok re·banasan sengsoanisan ong·aijok. Ro·ongni songnok uan jaksi den·otgijagipa, jean Jisu Kristoni gnigipa re·barani, Jisu Kristoni songnokko miksonga. Uade darang songnoknaba kore donangjawana. Hai nina mo, Daniel odhai 2-ni ia pod kuniakona pod 39, 40 mo. Uan a·gilsak gimikko sasong pod 40 aro brigipa songnok silgrak gita rakgena. Songnok ine aganane. Brigipa songnok silgrak gita rakgen maina silgrak pilakkon binekata aro be·kningata aro ia pilakkon be·kningatgipa silgrak gita uan binekate be·kningatgen. Aro na·an ja·arang aro ja·sirangko mitama indani aste aro mitama silgrakko nika gita uan pekwatgipa songnok ong·gena. European a·songkode pekwatgipa songnok ine agana. Ua ma·ode meliani ma·gapani dongjawana. Na·simang knama da·ororo Brexit, Brexit ingipako knama? Bang·batan ma·sikujaenggen. Brexit ine aganenga England a·songara European Union-oni ong·katna inenba deal ka·enga, agangrikaniko dakenga, nangrimpilnaba jotton ka·enga, man·jaenga. Ukosa Brexit deal ine aganenga, Brexit, Brexit ine aganenga. European Union-ode tangka, England-ni tangkaba France-o cholia, France-ni tangkaba German-o cholia, German-ni tangkaba jakkalenggipa European Union-de Switzerland-o cholia mo. Indiba England-nara maina da·o melina man·jaenga. German-nara maina melina man·jaenga. Da·ode uko meliatna inenba a·gilsako bilakgipa a·songrang. Mo jedake German a·songnira Hitler, France a·songnira Napoleon. Anga iako skango Rom songnokara jedaken ge·san ong·e sason ka·achim, Rom songoni gimikan Romni ning·o ugita ge·san dakna a·bachengachimna. Uniform Code of Law, niam ge·san dakna a·bachimna. Maini gimin man·ja? Hai, an·ching sastroni kattaniko niangkuna. Daniel odhai 2-ni pod 42-oni a·bachenga. Aro ja·ani ja·sirang mitama silgrakni, mitamara asteni ong·a gita ua songnok adita bilakgen aro adita be·kninggipa ong·gen. Aro silgrakni aste baksa brinako nika gita uamang manderangni bitchiko kimgrike an·tangmangko brinatgen. Indiba silgrak aste baksa ma·gapgija gita uamang ma·gapani ong·jawana. Ma·gapjawana. Silgrak aro asteko jeke chaprimoba indake stapatna jotton ka·oba nangkapatimangba silgrak aste jedake melina man·ja, uandaken ia songnokrangara pekwatgipa songnok. European a·songara indaken ong·genna. Englandni raniara Franceni rajako bia ka·e mesokna indake hai nangrimna ine jotton ka·ana. Franceni rajara ua Switzerlandni maibako bia ka·na jotton ka·ana. Germany a·songara badeba Italyniko indake nangrimgrike bitchiko brinatna gita jotton ka·ana ge·san dakna inenba. Ua man·ama, sastro nongtale agana, uamango ma·gapani dongjawana ine. Aste silgrak jedake ma·gapja uandake ong·gena. Da·aloba chu·sokjok. Ia 2018, 19 aro 2017-rangoni dakpile dakgrikenga England a·songmo. Bisong mai tangkako jakkala? Bisongde pound-ko jakkalamo, pound. America-de dollar-ko jakkala. China, banobade China, Australia-ba dollar-ko jakkala. Iraq-ara maina agangenchim, tekel, mo, tekelko jakkala. India-ra rupiangboko jakkalamo. Uandake dingtang dingtang donga. Da·ode uako bisongde ge·san dakna jotton ka·enga European Union tangkako EU-ko mo. Indiba agangimin gita England a·songara unoni ong·katna jotton ka·engjok da·ode. Melina man·jawanggipara sastron sea donga. Uni giminsa Hitler German a·songni nakatgipa Austria-o atchia, indiba bia Germany dilgipa ong·a. Ge·san dakna miksongachim, indiba bano dakrike, ama cha·a, 945 ama cha·a. Napoleon-ba, anga iako European a·songo Rome gita ge·san dakna miksonga naro niam ge·sanko. Mai daka, 1815 bilsio, Waterloo minggipa ua chibima dal·gipa ua dolongo dakrika. Ua rama ua biapo dakrika. Waterloo minggipa ia mane agangen dakrikani a·jao. Ama cha·jok. Sastron agansoaha. Jeko Isol katchinike agansoahamo. Indake ong·geneming. Uko nangrimpilana jotton ka·enga man·jawa. Iko agana. Da uni ja·manode mai ong·bagnokna? Hai, iani ja·manode bade sonok re·bagnokna 44. Aro ua rajarangni salrango salgini Isol songnok ge·sako songgen. Iano dongnasa an·chingba Isolo bi·gipa ong·bo, Jisuko ra·chakgipa ong·bo, mo? Madake aganenga, aro ua rajarangni salrango salgini songnok, madake salgini Isolni songnok ge·sako songgen, uan jringjrotnaba nisiatako man·jawa, aro uni raja ong·ani gipin jatna donangjawa, indiba uan ia pilak songnokrangko be·kningatgen aro bon·atgen, aro uan jringjrotna dongkamgen. A·brioni jakchi solgijakgipa ro·ong 100, silgrakko, rangko, a·steko, rupako, aro sonako be·kningatako nang·ni nika gita dakgipa Isol iani ja·mano ong·gniko rajana uiataha, aro ua jumang bebe ong·a, aro uni orto chong·mot ong·a. Uno Nebukadnejar raja tujole Danielko lakkiaha, aro una on·aniko similgipa bibako on·china ge·etahana. Aiao, inmanpile. Ia katchinikgipa Danielkode tujole ma dakjokna? Tujole ma dakana olakkijokna? Ian 47-o agane raja Danielna aganchakgenaha. Bebe nang·ni Isolan isolrangni Isol ong·a, aro rajarangni Gitel ong·a, aro parakgijanirangko parape·gipa ong·a. Maina na·an ia parakgijaniko parape·na amaha. Unon raja Danielko dal·ataha, aro una dal·a on·anirangko bang·en on·aha, aro uko Babilonni a·song gimikora sason ka·gipa dakahana aiao, inmanamo. Isolni katchinikaniko, ia rajana on·gipako, Danielchiko parape·aha. Ortokoba agane on·aha. Jisu Kristoni gnigipa re·bapilaona kingking. Ua ro·ong jakchi solgijagipa denotgijako man·agipara, jakchi denotako man·gijakgipara maikona, Jisu Kristoni songnokko miksonga. Jisukon rong·brak ineba agana. Niam gitchamoba Isolon rong·brak ineba agana. Uni gimin uan baikamgipa ukode gipin songnok ra·sekangna man·jawana. Ian Jisu Kristoni songnokko miksonga. Ka·sara ripengrang, da·alo na·a aro angaba ia songnoko dongpana ine inode. Jisu Kristoni gnigipa re·baa ong·aba salgichi rimdoangako man·pana ine inode. Indide ian somoi tariani, ian somoi revive ka·ako man·ani, ia somoian Gisik Rongtalgipani dilako man·na gita an·ching bi·ani. An·ching gisik nange Bible study, an·chingrangko uarangko ra·enba sakgipinna sualskani. Ka·sara ripengrang, da·o Sunday law ong·na siengaha. Basakokode an·ching ma·sija. Indiba a·gilsak gimikan ge·san dakna da·alo re·jomaniko dakengjok. A·gilsak gimikan jak on·engjok. Da World Church Council a·gilsak gimik mondolirangan jak on·a. Indiba uano bebegipa mondoli, dongpitigipa mondoli, uno jak on·paja. Aro on·jawa. Beben manderangde ga·aknaba donga. Indiba ia bebegipa dongpitigipa mondolide iano bak ra·jawa. Hai ka·sara ripengrang, sal dongkuengon anga iako kan·dikesa agana nangengaha. An·ching sal dongkuengon, an·chingara ia katchinikanirangko gisik nangbate skie ra·angna, poraie ra·angna, aroba an·chingara sakgipinrangnaba sualna. Unigimin Jisu Kristoni gnigipa re·bao, ango nang chu·onggijaniko man·jana, indiba ia kai Gitel nang·ni re·baanina anga nisaksoenga, nang·na anga sengsoenga, ingipa dolo ong·pana. Anga ia somoi na·simang sakantikon indake mol·molna sika, hai janggini ramo an·ching re·na an·tangko tarina. Sakantina Isolni bang·bea patien ong·china angni sika aro bi·ani. An·ching hai apsan chakate Isolo bi·na, ne? Hai an·ching Isolo bi·na. Abrahamni, Isaakni, Jakobni Gitel. Piltai nang·ko chinga mairongpile mitela. Ian ning·tugipa katchinikani kattarangko chinga poraina aro uko knatimna namgipa somoiko na·a chingna on·a aro patianina mitela. O Gitel, salgimikko na·chingko donge dilaha, walgimikkoba na·chingko rakkibo, aro chinga adhidako nama decision-ko ra·na sienga, aro ia chanchiani a·kawe ong·engon chingara bebeko aro achakna, gita janggi tangna, aro ia chong·motgipa bebeko skie ra·aniko chingara ka·tongo donkamna, aro chingara namako dakna aratjana, bebeko basee ra·na, na·chingko dilpabo, Gisik Rongtalgipako rudapabo, janggini ki·tapo chingni bimingko sepabo, chingna ia somaiko on·aniba mitela, chingni ia skie ra·giminko changgipa dontongna mitela. Jisuni bimingo bi·aha. Amen.